երգեմ, Կարոյի յիշատակի երգն է։ Կարոն եղած է Լիբանանի Հայ Երիտասարդաց Դաշնակցութեան մէկ անդամ։ Որ իր կեանքը զոհեց անձի մը համար, որովհետեւ անձը հայ էր։ Ուրեմն, պատմութիւնը այսպէս կը սկսի, սիրելիներ։ Պէյրութի պատերազմներուն 1990-ական թուականներուն վերջաւորութեան, այսինքն, երբ որ մեր ակումբները պահակութեան սիստեմ ունէին, այսինքն պահակութիւն պէտք է ընեն ամէն երիտասարդ, երբ Կարոն պահակութիւնը կը վերջացնէ, ինք եւ իր ընկերը միասին կ'ուղղուին դէպի ծովեզերք։ Então, essa é uma história do Garo. O Garo é um fedaí, né, um ընկեր, que eles estavam participando, parte de Հայ Յեղափոխական Դաշնակցութեան, e eles estavam saindo de uma reunião. Não era, ele, na verdade, fazia parte do grupo de guarda do bairro de Burj Hammoud, no Líbano, em que ele, sendo um dos dirigentes da UJA, da União Juventude Armênia do Líbano, em 1900, 1900, nos anos de 1990 aproximadamente. Ուրեմն Կարոն եւ իր ընկերը միասին կը քալեն դէպի ծովեզերք հանգստանալու պահուն։ Հանկարծ քիչ մը այն կողմ կը տեսնան մօտաւորապէս հինգ զինեալներ, տիկին մը կ'ուզեն օթօ մտցնել։ O Garo, na verdade, eu esqueci de citar uma das partes da fala anterior, onde ele dizia que o Garo, Garo Koulakjian, ele era um membro da União Juventude Armênia, ele deu a sua vida por um armênio. Nessa segunda parte, ele comenta que o Garo, enquanto ele estava caminhando em direção à praia, junto com um companheiro, eles avistaram um carro e uma mulher chamava eles. Eles queriam colocar essa mulher no carro. Եւ ուրեմն Կարոն, երբ որ կը լսէ տիկնոջը հայերէն պոռալը, օգնութիւն կը խնդրէ տիկինը, անմիջապէս կը վազեն ինքը եւ իր ընկերը դէպի զինեալները, դէպի այդ օթոն, ուր որ կը փորձէին տիկինը օթոյէն ներս մտցնել։ Enquanto o Garo ouvia a voz de uma mulher, uma mulher armênia, pedindo ajuda em armênio, e vendo que existia um veículo que queria colocá-la para dentro, ele e o seu companheiro correm em direção a esses soldados. Եւ երբ կը տեսնան, որ տիկինը հայ էր, անմիջապէս Կարոն իր ատրճանակը կը հանէ եւ կը զարնէ երկու զինեալներուն, բայց քանի որ դիմացի զինեալները հինգ հոգի էին, կը հարուածեն Կարոյին եւ Կարոն կը զարնուի այնտեղ։ Quando o Garo percebe que os soldados que estavam diante deles eram soldados armados, ele tira a sua arma e ele avança em direção a eles, sendo que ele mata dois. Եւ այո, ուրեմն Կարոն այնտեղ կը սպաննուի եւ իր ընկերը կը փախչի անշուշտ եւ երկու զինեալ կը մեռնին եւ հատ մըն ալ իրենց մէկ վիրաւորուի։ Nesse momento, em função de serem cinco, independente dele ter matado dois, o Garo, ele morre, mas deixa duas vítimas. Ուրեմն ասիկա կ'ուզեմ ձեզի ըսել պարզապէս մէկ բանի համար, որ դուք, որպէս հայ երիտասարդներ, իմանաք, որ Կարօ Քափլանեանը որպէս հայ երիտասարդ եւ որպէս Հայ Յեղափոխական Դաշնակցութեան պատանեկան միութեան մէկ անդամ, իր դաստիարակութիւնը առած ըլլալով այդ կազմակերպութենէն ներս, իր կեանքը զոհեց ան տիկնոջը համար, որուն գոյնը երբեք չհարցուց այն, որուն երբեք չըսաւ՝ «Դուն եթէ դաշնակցական ես կամ հնչակեան ես», չըսաւ՝ «Ռամկավար ես կամ չէզոք ես», բայց քանի որ հայ ես, եւ գնաց եւ իր կեանքը զոհեց։ Então, ele quer deixar uma lição para todos os jovens, principalmente, porque o Garo, ele era um membro do Հայ Յեղափոխական Դաշնակցութիւն, dos jovens. Então, ele quis dizer que ele não, na hora que ele matou aquele soldado para ajudar a senhora e morreu também, Ele não quis ver, ela era uma senhora armênia, mas ele não procurou saber se ela era դաշնակցական, ռամկավար, o que importa é que ele ajudou uma senhora armênia e morreu por isso. Եւ ուրեմն իր Կարոյի ընկերները, AYF-ական, այսինքն Երիտասարդաց Դաշնակցութեան տղաքը, իրեն մասին ուզած էին, որ բան մը գրուի, եւ բերին յանձնեցին մեզի, եւ Սեդոյին հետ միասին մենք այս երգը ըրինք Կարոյի յիշատակին եւ գացինք յանձնեցինք իր հօրը։ Ուրեմն երգը այսպէս կ'երթայ։ Então, os amigos do Garo, em homenagem, né, a ele, fizeram uma música e entregaram para eles. E eles pegaram essa música e levaram para o pai dele. E agora nós vamos escutar a música em homenagem a Garo. 18 գարուն ապրած, Յովիտայի ուխտով զինուած, հեքիաթի պէս Կարօ չկայ, կտրիճ Կարօ շուտ հեռացաւ։ Հեքիաթի պէս Կարօ չկայ, կտրիճ Կարօ շուտ հեռացաւ։ Եղբայր եղար դուն բոլորին, դեռ պատանի յոյսն արմատին, ազնիւ ընկեր սեբաստացի, Մուրատներու ժառանգորդին։ Եղբայր եղար դուն բոլորին, դեռ պատանի յոյսն արմատին, ազնիւ ընկեր սեբաստացի, Մուրատներու ժառանգորդին, կորուստդ մեծ մենք զգացինք, ընկերներով Հայաստանի, ԼՄԱԿ-անի տղաք բոլոր, քեզ կը յիշենք դեռ ամէն օր։ Կորուստդ մեծ մենք զգացինք, ընկերներով Հայաստանի, ԼՄԱԿ-անի տղաք բոլոր, քեզ կը յիշենք դեռ ամէն օր։ Որ միշտ ապրիս մեր սրտերում, գալիք բոլոր սերունդներում, որ միշտ ապրիս մեր սրտերում, գալիք բոլոր սերունդներում։ Եղբայր եղար դուն բոլորին, դեռ պատանի յոյսն արմատին, ազնիւ ընկեր սեբաստացի, Մուրատներու ժառանգորդին։ Եղբայր եղար դուն բոլորին, դեռ պատանի յոյսն արմատին, ազնիւ ընկեր սեբաստացի, Մուրատներու ժառանգորդին, ընկեր Կարօ Սեբաստացի, Մուրատներու Արի։